Welcome to the leading site news. Karbi Anglong Autonomous Council pen katharli pontang Dudu Colony lapen Khan Bosti hem kekim lok thuplir anpin. Assam angkang along tame hong pen kevang honthe meme Bangladeshi atum aphan aron re prekjam adim along hem re kachikim pen government alongle kachirai detji aphan kabor-i atum an aphan ke tharle laplo. Lasonsi kedamtang ningkan 2023 Karbi Anglong lapen Nagaland adui ahoi Dudu Colony lapen Khan Bosti along tame Karbi Anglong Autonomous Council pen chepatirpi ponsi tharle ponlo. Bonta katharle tang adim hem kekim thu non ting lok thuplir anpin. Bangso adim along kopi koson pensi hem kekim thu longlok ma aputhak Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen hamphang asong atum pen adim along an pale dam pen kelang charidam. Karbi Anglong alongle along kedo kethakji aphan lapen longle kejorji kenamji aphan anke Karbi Anglong Rong Asar atum alongsi jakong dolo. Lasi ladak Dudu Colony lapen Khan Bosti along konat pen tong jakong kedo pen kelongsi lapu-an honthe meme hong pen kevang atum hem along kachikim long aret ma. Lahai alam kachiniji aphan Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen humri damsi amen long pontanglo. Bangso amen Pelek Kheze pusi chini ponlo. Pelek Kheze pu abangphusi ongdung ahem kekim rang pen bhara piponsi medu chepalonglo. Bonta Pelek Kheze komatne lapen konat amonit ne nelitum Rong Asar pen ke chinine. Lasi alangli nelitum pen thang hukum avepin pen lason asai keklem ke lamso kali lapen kevangji lang apor jongsi nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei alam patepek pen klem bor-idet pote nelitum aron atang ateng ingsai nangkokpo puta pherangke athengno nangpachinidun. Alongle ke Karbi Anglong alongle bonta medu kelong ke Nagaland asor Pelek Kheze, lasi labangso ajakong komatsi kipilo. Karbi Anglong Autonomous Council pen ma mate amethang ajakong penlo. Lasi prapjin pen ritarle padosi kangsai pado nangji. Anparta Pelek Kheze pusitame asuri suri achiri longle kachiraikomji aron ave. Lasi laso alongle kelang chari padosi sodak pen ingsai nangji puta hamphang asong pen kehang pon pado. Diphu pen Nelson Terang nangkelo abirta, The Leading Site News. Assam, Karbi Anglong lapen ke dak Nagaland border interstate Lahorijan lapen Dudu Colony, Khan Bosti. Ladak jasemet pet longle ladak unclass pu nangkoklo, dak longle loksi 3650 bighas dolo dak. Labangso alongle kadokave pele si capture detji pusi kamatha. Labangke Sonkur arat ta chinilo, lapen ke 2003 aningkan ladak eviction etlo already. Dudu Colony, Khan Bosti ke eviction etlo. Lasi non abangke ladak eviction et pen aphi ladak all Assam ta suspected Bangladeshi aphan ke eviction laplo. Non abangke all Assam eviction et pen aphisi konat pen non, konat pen lone ladak Pelek Kheze abang nangbihup. Ladak abangke ladak do Mehboob pulo, laphan abangke monthly along alangsi collection ketoilo alangli abangsi Pelek Kheze abang. Lasi konat authority lo? Alongle ke Karbi Anglong revenue kedam abangke Nagaland Pelek Kheze along. Lake manghumeme. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council authority atum tong kipima mate Pelek Kheze aning khangsi keklemlo. Labangke prapjin pen inquiry nangpo lapen ke prapjin pen Pelek Kheze alongle non, madu alongle non sitame ladak abang Karbi Anglong alongle binakpo apot inut amonit ke 3665 bigha an ke la-an abangke ong-onglo. Lasi labangke Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso alongle abangke seize nangji. Prapjin pen la-an alongle abangke seize nangji. Lasi ladak abangke Pelek Kheze alongle ke ave pusi labangke nelitum pen ta sodaklo, pachinilo. Lasi prapjin pen labangso alongle abang seize nangji. Neli jasemet pet kepachini kangtung abangke non ladak suspected Bangladeshi dopik. Laso ajoine si neli kipudam kangtung. Non ke komane Nagaland pen ladak a-remove ke hadak remove control ke hadak si dolo. Sami hadak pensi nang control non bomlo, ladak abangke kopi dong abaklemne, koson abaklemne itum thana pure the alanglitum aphan. Athe ilitum aphan constitution along masi tokdaklo je neli nangpaklangji constitution along sami ketoklo do. Constitution alam ta neli rat aphan ta pachinipo, ladak abangke 1959, the Mikir Hill Transfer of Land Act 1959, passed by the Mikir Hill District, received by the assent of the Governor of Assam on the 11 July 1959. Laso A-act ke lake governor pensi lake kepass pame. Lake komane jongjong le kapamona kapasalam kali. Lasi labangke published in the Assam Gazette date in 24 July 1959. Lake gazette pass pame. Apotsi laso ateng pensi nelitum ke pini ladak ke nangkehumri kevanglo, labangke ahok alam abangke lasi ladak abang jong, dak pon jongponlo. Laso atengsi nelitum ke pini ladak ke nangkehumri vanglo, ladak illegal influx dolo, lasi MLA election non kedamtang MLA election ta ilitum along abang suspected a-voter dopik, non dak Borjan puchot kali, itum ladak Lumbajong puchot kali, Bokolia Volongkom Aji puchot kali, Kheroni Klopli puchot kali, angton a-Karbi masi suspected voter abang la dopiklo, lasi nelitum laso ateng masi non ta nelitum longle a-right abangke nelitum kache-fight lo. Control of transfer of land pu ladak page number 15 constitution along do, ladak page number 15 along, no land under the district council shall be sold, mortgage, lease, bartered, gift or otherwise transferred by a non-tribal to a non-tribal or by a non-tribal to another non-tribal except with the provision permission of the executive committee. Ladak abang pulo je non-tribal pen non-tribal ta longle jor un-e pusi ladak ke tokdaklo. Ko-ansi nang alang. Lapen ke ladak abangke gift ta pilongle pusi ladak ke tokdaklo. Lapen ke ladak ke isi jiwa pass ni executive committee ingnisi. Executive committee ingnisi, council along executive jiwa pass si, la-ansi ladak abangke dolongji pu dak tokdaklo je ladak abangke provide that no permission will be necessary in the case of a lease of the building on rent pu dak tokdaklo. Proof further that reason shall be recorded for any refusal of transfer for a tribal to non-tribal, for non-tribal to another non-tribal. Lasi ladak tokdaklo, non abangke, ladak abangke lease ta pilongle pu tokdak aphisi, ladak abangke lease ta itum lakha un-e pin ahemsi non dak abang kimplirlo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta choningrilo, Land and Revenue Department aphan choningrilo, prapjin pen eviction nangpo, alanglitum aphan suspected Bangladeshi pusi nelitum hokponlo, lasi prapjin pen alanglitum aphan ladak pen kiplung phunji aphan abangsi nelitum ahin pen choningrilo. Lapen ke prapjin pen pile kheje jongsi alanglitum aphan lease kipi pusi anut anut aphan le arju ta hala abangsi nangkethak do. Lasi pile kheje aphan ta alang jongsi lason council constitution jongsi alangli karkan pulote alangliphan ta prapjin pen case pisi alang aphan police pai arrest po. Lapen ke ladak komatsi ladak lease pen masi rent pen masi dak tangka kirung ma, Karbi Anglong a-revenue masi Nagaland along hodai dam ma, hala aphan ta police pai arrest po. Nelitum prapjin pensi nelitum Karbi Rong Asar pen chenglok, nelitum dak social organization pen dok, ladak nelitum cherap rinsi pini ladak kevanglo. Lasi la-an chot akalilang nelitum kinam ma kedo nelitum suspected Bangladeshi an abangke nelitum along tin tame nelitum sodak pen humri damsi along tin aphan tame nelitum Karbi Anglong longri longpat kachihumri abangke nelitum ke ingtontelo pu abangsi nelitum labangso a-press conference pen mansi nelitum pachini pondetlo. Non nelitum langlonang. Imek si char athai ave. Pini ladak nelitum kevang ke ningduklo. Lasi neli labangso a-press conference pen neli pachini kangtung abangke je prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum eviction non, ladet pen aphilo dedak Karbi Anglong kimnang, Karbi Anglong arong, Karbi arong kimnang, tinglok chap nangpo, Karbi hem si dak theklong nangpo. Lapen ke abangphu tin ta longle kave Karbi atum anta dak Nagaland border along le hem chikim nang, palok chaplonang. Lapen ke itum ladak prapjin pen Karbi pimar atum, ipai atum han parvo kachu ordim same itum dak hithi kolat sitame Karbi ahithi same itum bahari pathi tansi itum dak ingpu nangpo. Lalo pulote ipai atum Dimapur chuyor han parvo churam plot jok plot si dak si Naga atum pavangsi ladak si han parvo ba chonam nangji pu masi nelitum akemang pon do. Lasi prapjin latum aphan eviction si ladak Karbi ahithi, ladak Karbi hithi chadi han parvo chadi kiyor adim si ipai atum aphan pachuyor nang, pachulan nang pu abangsi nelitum akemang pon do. Lasi prapjin pen lahelo nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan kapachini pon kangtung ke, lapen ke prapjin pen isi kachiningri kangtung abangke itum dak Karbi atum pulo tangte neli theklonglo. Ningkan hini kethom aphrang ta non angpen pini an ta ladak theklonglo lapen itum theklonglo aphrang pen ta ladak Karbi atum asi ichethe vang atovar ave pusi neli labangso a-press along pen pachini kangtunglo. Dak Lahorian Karbi Club sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen dak nangkim ta non ladak Langhoren Karbi Club tame itum binangpo, bangsi nelitum pachini kangtunglo, lasi prapjin pen labangso alam abangke nanglitum ardi-ennon, lasi prapjin pen ladak komat ma ladak ka-involve atum an aphan abangke itum prapjin pen arrest nangji pu abangsi pachini ponlo, lahenlo neli lamthe ke. Pele Kheje komat? Pele Kheje abangphu abangke alangli ke neli ta chininelang alangliphan ke. Sitame alangli ke kedo ke Kohima si do pusi pu. Alangli Kohima si do pulo, ladak abangke Nirmal Kumar Tea Estate along abangke alangli lease en pu. Lease en pulo alangli ko-an aningkan panong lease ke-en ne lapen nangpaklardak nangpo. Lapen ke dak ke Karbi Anglong along le apot alangsi jongsi lease ke-en pen jongsi validity jongsi kepar tanglo pulote alangli lease en pen alangli dak pen damjuinoi. Karbi atum ta laso alongle along hem kekim do lapen rent anam, hem anam ke-en do pu laso atum. Karbi atum abangke hem chikimlo tema ahoklo, Karbi atum aphan abangke lake methang Karbi akhei apot, methang si kedo vek nangji atum pusnak apotsi labang la-anso si itum kim nanglang. La-anso si tinglok chap nanglang. La-anso si itum biha bipar klem nanglang. Lasi abangphu tin a-Karbi sitame ining kipung, ining nonke imek keprang thek a-Karbi binak apotsi, abangphu tin ta imek kethu Karbi kalidet apotsi, Nagaland border vangnon, lapen ladak itum abang non kedotang ahem chot kali, ilitum anso si dak pa-ongthusi, ilitum dak Karbi arong pu ladak itum aphan nangpachinilo nang. Non ke ilitum ke dak Khutkhuti pulo tangte, ahoklo, All India ta Diphu ke chinidet tahai. Diphu pute chinidet tahai. Sitame Khutkhuti pute All India chinidetlo, kopi pulo, chinidet pulo tangte, ladak ke inter state lo, kalili kalanglang amonit meme hinu amonit si ladak ke chingvoi adim. Amatsi nang All India atum ladak ke Khutkhuti pute chinidet. Lahelo kachinidam abangke. Lasi Khutkhuti pulote pi pulo pulo tangte, ladak environment kaheno pusi monit atum matha rong ti. Laso environment kapahlangno pulo tangte komatlo lake, non ason, kalili kalanglang suspected atum do-o ajoine si kahenolo. Lasi ilitum Karbi atum le dak hem kim nang, lok chaplo nang, ladak ilitum le hithi kurat ta do nang, lalo neli pachini kangtung ke. Oh. Acha. Good morning, each and everyone of this Khatkhati area, Nirmal Tea Estate area peoples. Aru aji ami khan Karbi Anglong Gaonbura Association aru Village Headman Organization para aji moikhan yate Nirmal Tea Estate area te ami khan ekbar survey kuribo ahise aji. To moikhan aji para 5-6 sal age te ekbar ahise. To yate olop ghor khan komti ase. Hoilebi aji dikhi kena pura area tu ghor he ghor hoise. Etu para moikhan organization para olop doubt lagise aru moikhan mon bi dukh hoise. Etu nimite etu area te moikhan aji Karbi Anglong aru West Karbi Anglong Gaonbura Association para moikhan etu aji yate ahise. To etu tu keneka hoise, etu karne moikhan janibo ahise. To yate ekta Mehboob koina ekjon ase, tai laga upor te moikhan huni ase. To tai Mehboob to moi bi log pa nai. To kun ase, ki ase najane. Hoilebi tai laga osor aha to aji details yate area laga kotha to olop janibo nimite ahise. To tai aji tai ghor nai, ulai ahise. To phone bi korise, tai switch off dikhai ase. To ekjon duijon tai laga sathi khan ke log phone korise, to tai bahar te ase. To etu nimite hoilebi yat aha to moikhan dikhi kena area sai kena moikhan organization para tole dukh lagise. To ki karne moikhan aha tole kobo gole aji Karbi Anglong te to moikhan village headman Karbi Anglong to gaonbura khan laga power ki ase ki nai, aji Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang aru MP Amarsing Tisso aru charta MLA bi itu Karbi Anglong te, Karbi Anglong laga jiman bakhi ase, tribal jiman ase, non tribal jiman ase, takhan ke bi hunaise. To mati bari laga power tu, mati bari laga kun ke dibo nadibo, buhibo nabuhabo, aru bikri kora kina hole bi gaonbura khan laga NOC nohole, order nohole, kun bi kinibo naparibo, kun bi bikri koribo naparibo koina itu already announce kora ase. Itu nimite itu area te mati bika aru kina bisi ase hunise. Itu para moikhan sabo ahise. Kun hole bi kinibi, kun hole bi bikri koribi. Hole bi gaonbura khan ke NOC loi kena he itu bikri koribo lagibo aru kina bi kinibo lagibo. Itu karne moikhan tu janibole bisarise. To aji yate to Karbi Anglong te এইটো Autonomous Council পৰা এইটো ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং আৰু কাৰ্বি আংলং অথৰিটিৰ পৰা এইটো কোৱা আছে যে মাটি যিমান ডাঙৰ ল'ব ক'লে বি একটা মানুহতে 1000 বিঘাহে এলটমেণ্ট আছে। More than 1 বিঘা, 1000 বিঘা, so কোনো মানুহ বি ল'ব নাপাৰে কৈ না এইটো ইয়াতে আইনতে লিখা আছে কাউন্সিল পৰা। তো ইয়াতে একজন মানুহ আছে, এইটো পেলে খেজে কৈ না শুনি আছে ইমান চাল পৰা, হ'লে মানুহ বি দেখা নাই। তো এইটো নিৰ্মল টি ষ্টেট, তো এইটো চাহ বাগানটো আজিৰ পৰা নহয়, আজিৰ পৰা 50-60 ইয়াৰ্ছ লগা এইটো চাহ বাগান আছে। হ'লে তাই লগা মাটিটো পেলে খেজেৰ পৰা লৈ লৈছে কৈ না এনেকা শুনি আছে। হ'লে বি তাই লগা ডকুমেণ্ট আছে না নাই নাজানে। তো ইয়াতে কিমান অনা tribal, tribal non tribal হ'লে ইয়াতে বেছি আছে, মিক্স থাকি আছে। হ'লে বি খালি পেলে লগা কথাতে শুনি থাকে। তো পেলেটো কোন আছে এইটো মহান জানিব বিচাৰিছে। আমি কাৰ্বি আংলং গাঁওবুঢ়াৰ পৰা তাই জানিব বিচাৰিছে। আপুনি কোন লগা অথৰিটি, তাই লগা আপোনাৰ ৰাইট কি আছে, এইটো জানিব বিচাৰিছে। ইয়াতে বেছি ঘৰ আছে, তো তাই ইয়াতে ৰেণ্ট টেক্স তাইহে পেলেহে এইটো লৈ কৈ আছে। তো এইটো কি নিমিত্তে লৈ আছে? তো তাই কোন আছে? এইটো মই জানিব বিচাৰিছে। তো তাই কাৰ্বি আংলং লা মানুহ না, না দুসৰা জাগা লা মানুহ আছে? তো তাই লগা অৰ্ডাৰটো কি কাউন্সিলৰ পৰা তাইক দিছে না, না আছে না নাই? এইটোৱে জানিব বিচাৰিছে। তো কাউন্সিলৰ পৰা অথৰিটি নিদিয়ে কি না? তো গাঁওবুঢ়া খান পৰা তাইকে অথৰিটি নাদিয়ে কি না? তাই কেনেকা কি হিচাপ পৰা ইয়াতে তাই ৰেণ্টটো লৈ আছে? এইটোৰ পৰা, এইটোতো বেছি ডাঙৰ কথা হ'ব। আৰু এইটোত মহান অৰ্গেনাইজেশ্যন পৰা নাজানা তক মহান এইটো নাছাৰিব। মহানটো যিমান হ'লে এইটো ইনকুৱাৰী কৰি না পূৰা এইটোতো ভাল পৰা ধৰিব। তো এইটো ধৰাৰ পিছতে তাই কি আছে, black and white হ'লে তাতে ওলাব। তেতিয়াহ'লে আজি ইয়াতে মহান স্পটটো ভেৰিফিকেশ্যন কৰিছে। তো আজি ভেৰিফিকেশ্যন কৰাটো হ'লে তাই সঁচা, তাই এনেকুৱাহে, চব মানুহ এনেকুৱা কৰে, তাইৰ পৰা পইচা উঠাই আছে কৈছে। তো এইটোৰ পৰা নেক্সট টাইম এইটো নহ'ব নিমিত্তে আমি খান কি ইমিডিয়েটলি আমি খান চাৰিটা পাঁচটা অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে আৰু আমি খান গাঁওবুঢ়া কাৰা, কাৰ্বি আংলং গাঁওবুঢ়া এছ'চিয়েশ্যন কাৰণে লগ নকৰা তকটো আপুনি ডিষ্টাৰ্ব পাব এইটো দলে আৰু আপুনি ইয়াতে সোমাবলৈ চান্স নাপাব। ইমিডিয়েটলি আপুনি খান এইটো আমি খান অৰ্গেনাইজেশ্যনকে লগ কৰি না এইটো আলোচনা নকৰিলেতো এইটো আপুনি লগা ফিউচাৰটো দিগদাৰ হ'ব না। মই এইটো আজি ইয়াতে মহান আৰু এইটো মিডিয়াৰ পৰা আপোনালোকে জনাই দিয়া আছে। তো ইমিডিয়েটলি এইটো লগ নকৰিলেতো এইটো কালি পৰশুৰ পৰা আপোনাৰ লগা এইটো ইয়াতে আপোনালোকে কি এজেণ্ট ৰাখি আছে নেকি? নামটো মেহবুব নে কি? তো তাইকে মহান কালি পৰশু মহান লা অফিচে তাইকে মাতিব। তাই নাহিলেতো তাই বি ইয়াতে থাকিবলৈ অলপ প্ৰব্লেম হ'ব। এইটোৱে মই জনাইছে তাক আপুনি আনকে। তো এইটো আছে 1 নম্বৰটো। আৰু 2 নম্বৰটো হ'লে এইটো এৰিয়া, বৰ্ডাৰ এৰিয়াটো বেছি ইনফ্লাক্স হৈ আছে। তো এইটো ইনফ্লাক্স হোৱাটো কি নিমিত্তে হৈছে? তো ইয়াতে মহান কাৰ্বি আংলংতে নাইন ট্ৰাইবেল মিলি কিনে মহান এটা গাঁওবুঢ়া এছ'চিয়েশ্যনটো বনাইছে। এইটো বনাওঁতে, এইটো বনাওঁতে হ'লে মহান ইয়াতে চাওঁতে হ'লে নাগা মানুহ বি নাই, কাৰ্বি মানুহ বি নাই, কছাৰী মানুহ বি নাই, ৰেংমা নাগা বি নাই, আদিবাসী খান বি নাই। তো এইটো লৈ তাহান লৈ আলাগ পৰা অহা জাগা মানুহ হে ইয়াত থাকি আছে। তো ইয়াতে এইটো মুছলিম ভাই তাহানহে ইয়াতে আছে। তো তাহিনকে মহান নাথাকিবি বুলি কোৱা নাই। তাহান ক'ত পৰা আহিছে, ক'ত পৰা ইয়াতে থাকি আছে, কোন অথৰিটি থাকি আছে, এইটো তাইখান কি মহান জানিব পাৰিছে। ঘৰ ঘৰ মহান যায় না এইটো সুধিব। তাহান লগা ইয়াতে কাৰ্বি আংলং তাইখান লগা ডকুমেণ্ট আছে না নাই? যদি নাই ক'লে তো তাহান দলে বাংলাদেশ পৰা অহা আছে। তো এইটো বাংলাদেশ পৰা অহা দলে কোন পৰা আনিছে? তো শুনা দলে এইটো পেলেই লগা কিবা কৈ আছে, তো পেলেহে আনিছে। তো অল ৰেছপনচিবল তো আপুনি পেলেহে ল'ব লাগিব। কিবা ইনচিডেণ্ট হ'লে বি আপুনি লগা ৰেছপনচিবল থাকিব এইটো। তো মহান দলে কাৰ্বি আংলং দলে এতিয়া মাটি লগাটো, মাটি বাৰী লগাটো পূৰা power in charge ক'বলে এতিয়া মহানহে গাঁওবুঢ়া খানে এইটো ল'ব লাগিছে। তো পৰা এইটো মাটিটো মহান পূৰা চাব, আপোনাৰ পটা আছে না নাই, পটা থাকিছিলে, পটা আছে ক'লে বি ঠিকে আছে, হ'লে বি আপুনি একলা নামতে 3065 বিঘা আছে এতিয়া, এইটোতো নাপাৰিব। এইটো হ'লে আপুনি ইমিডিয়েটলি এইটো কিবা এইটো কাউন্সিল যায় না, নহ'লে আমি খান লগতে আহি না আলোচনা কৰিব লাগিব, নহ'লেতো এইটো আপুনি এটা প্ৰব্লেম ফেচ কৰিব লাগিব। তো এইটো মই জনাব বিচাৰিছে। আৰু তাহানকে আপুনি এইটো ৰেভিনিউটো, এইটো টেক্স আপুনি কোন অথৰিটি দিছে? এইটো লৈ, এইটো টেক্স উঠাতে হ'লে গাঁওবুঢ়া খানে এইটো উঠাব লাগে, নহ'লে আৰু কাউন্সিল পৰা এইটো ৰেভিনিউ ল'ব লাগে। আপুনি কিলা ৰাইট পাই না এইটো উঠাই আছে? এইটোহে আপুনি জনাব বিচাৰিছে। এইটোৰ পৰা আপুনি ইমিডিয়েটলি এইটোহান কিবা চিন্তা কৰি না, এইটো পইণ্ট বাই পইণ্ট আপুনি এইটো লৈ কিনা, আপুনি ইমিডিয়েটলি এইটো bhabi kena mohan logote log koribo lagibo aru council authority ahibo lagibo. Noholeto apni etu digdar pabo etu dole. Etu mohan gaonbura etu nacharibo. Etu ami immediately aman eviction tu koribo. Etu la mohan council ke already ami jona hoise. Eta second time ami khan jonabo, immediately tu eviction koriboi lagibo. Etu he moi apni jonai ase. To ইয়াৰ লা মাটিতে কিমানটা ঘৰ বনাইছে আৰু কোনে বনাইছে? Etu mohan huna to yate more than 2000 above ghor ase koise. To etu pora, etu kun pora uthi dia to le ekjon ekjon ke hudile bi Pele laga nam loi. To Pele tu kun ase? Tai Naga manu ase na, na Karbi manu ase najane. Hole bi tai la ghor bi yate bi nai. To tai kot remote nisina yate remote control nisina tai kori ase. To tai la ekta yate corruption koribole he etu kora nisina lagi ase. To immediately tai ke bi mohan, Pele to mohan to etu nacharibo. Tai mohan ke log nakora tok tu, aru tai laga ki problem tu mohan loge solve nakora tok tu, tai ke tu moi etu disturb tu, etu tu ami khan immediately etu action lobo. Etu pora tai etu ghor thaka jiman ase, tai laga register te mohan ke dikhabo lage. Kun manu ki Muslim hobi ki hole bi thakile bi tai laga ekdom exactly document khan tu Karbi Anglong la ba Assam la etu thakibo lage. Nohole tu etu tai ke utha buhibo nadibo. Mohan pora gaonbura pora etu action lobo. Athak Arnam Langpi Ram Tisso arong amekar Sar Jameson Tisso aphan vophong asar kebat. Lasonsi patumi Jangmi niphai 19 arni Ram Tisso arong asar Haison Tisso amekar Sar Jameson Tisso aphan Karbi aron barim ajutang angthun choklim pen vophong asar batpon. Labangso along kebatpon Sar Jameson Tisso pen lamthe nangkepachinidun ateng ke hako pen Karbi aron barim angthun vangjir mate choklim pen pulote Rongmarjong kemantang arong amekar si vophong asar kedeng unchotji. Lasi nelitum penang an kethe keding atum pen chingvaiponsi sar barim, lar barim, mekar barim, Chinthong asar, Ronghang asar, Lunsepo lapen kaprek kaprek man kedo kethe keding atum pen hakhi nangchodunsi neliphan Karbi jutang aron ateng pen poho nangphungponlo. Lapen Arnam arni adak atur pen botor bokan sita mesen me-et pensi pachunlonglo pusi pachinipon. Lapen neliphan poho nangkiphung lake Sar Birendra Singnar si neliphan vophong asar aman apoho nangphungponlo. Alangli rong ke Japralangso Kudam Singnar arong puta than pachinipon. Saphapani pen Francis Kro nangkelo abirta, The Leading Side News.